Ketika batuk dan bersin. Batuk tanpa ditutup. Menutup mulut dengan tangan mengepal. Menutup mulut dengan kedua telapak tangan. Menutup mulut dan hidung dengan lengan bagian dalam. Menggunakan masker untuk batuk berkala. Bersin tanpa ditutup. Menutup mulut saat bersin dengan kedua telapak tangan. Memalingkan wajah ke samping saat bersin. Menutup mulut dan hidung dengan tisu. Menutup mulut dan hidung dengan lengan bagian dalam. Menutup mulut dan hidung dengan tisu. Menggunakan masker untuk bersin yang berkala. Lipat tisu dan buang di tempat sampah infeksius.